Yn dod mewn I Prifysgol, chi'n mynd I cwrdd â bobl, ond o'n i'n eitha ofn mewn ffordd. Fi'n credu bod dynion ddim yn deall effaith aflonyddu ar menywod. Bydde lot o dynion ddim yn sylweddoli, falle maen nhw wedi cyfrannu at aflonyddu. Ond fi'n meddwl falle bod e'n eitha heriol I fod yn ddyn yn y gynfed ganrif ar 20. Enw fi yw Mia. Fe enw I Dewi. Fy enw yw Catrin. Fy enw yw Ifan, ni'n fyfyrwyr ac yma heddiw I siarad am aflonyddu cyhoeddus. A shwt gall dynion ymddwyn yn iawn. Mae 71% o fenywod yn y Deyrnas Unedig gyda phrofiad o aflonyddu rhywiol mewn man cyhoeddus. Be ni'n meddwl? So fe'n really synnu fi. No. Y ffaith bod ystadegau yn mor uchel, falle mae hwn yn adlewyrchu ffaith bod wedi cael ei normaleiddio. Fi'n meddwl bod hwnna'n rhan o'r broblem bod dim digon o ymwybyddiaeth o beth yw aflonyddu rhywiol a wedyn ni beth yw rôl dynion o fewn hynny. Fi'n meddwl fyd, falle bydde lot o dynion ddim yn actually sylweddoli, falle maen nhw wedi cyfrannu at aflonyddu. Fi'n credu byse lot o ffrindiau fi yn sioct I glywed yr ystadegau yna, falle yn ystyried ydyn nhw wedi cyfrannu at hwnna. Fi'n credu pan mae pobl yn clywed y term aflonyddu, maen nhw'n jyst yn meddwl yn syth am y pethau gweitha, ti'n mo? A falle y pethau gallen nhw cael ei arestio am yn lle y pethau sydd dal yn cael effaith rili negyddol ar menywod. Fel, ti'n meddwl, os mae rhywun yn syllu arno ti mewn ffordd wahanol, mae fe'n ala chi teimlo'n rili anghyfforddus. Mae fe yn dal cael yr effaith chi'n teimlo siom, chi'n teimlo yn horrible. Ie, fi'n credu bod dynion ddim yn deall effaith aflonyddu ar menywod. Fi'n credu os o'n nhw'n deall yr effaith ac yn creu darlun o hwnna'n pen nhw, mamau nhw, chwiorydd nhw, ffrindiau nhw sy'n fenywod. Fi'n credu bys nhw'n meddwl dwywaith am sut maen nhw'n bihafio. Os ych chi'n ala menyw I teimlo'n anghyfforddus o'r ffordd I chi'n ymddwyn tuag ato nhw, boed hwnna'n treisgar neu'n rhywiol neu jyst yn bihafio mewn ffordd bach yn od. Ar diwedd y dydd, aflonyddu yw e. Yn dod mewn I Prifysgol, yn amlwg chi'n mynd I cwrdd â bobl, ond o'n i'n eitha ofn mewn ffordd, achos fi'n gwybod ffordd mae lot o bechgyn ifanc yn gallu bod. Maen nhw jyst I dod mas o ysgol, maen nhw'n gallu bod yn rili blentynedd. Mae wastad gad lan, mae'n anodd gadael y gad na lawr weithiau. Mae pobl yn dweud am prifysgol chi'n kind of darganfod pwy ydych chi fel person, so fi'n credu yn wedig oedran ni, oedran ifanc, mae lot o foes ddim rili'n siŵr o pwy I nhw ac yn ansicr o sut I ymddwyn mewn cyd-destynau gwahanol. Ond fi'n meddwl falle bod e'n eitha heriol I fod yn ddyn yn y gynfed ganrif ar 20, achos falle bod dynion yn cael eu peintio dy'r un brwsh I raddau gyda menywod, sa'n gwybod, ond bod lot o fenywod yn sceptical o bob dyn. Fi'n deall bod eisiau bod, ond wedyn ni falle ddim yn cael y cyfle I ddynion I ddangos bod pawb ddim yr un peth. Fi'n meddwl bod fi yn cytuno gyda'r syniad, nid pob dyn yw e, ond mae wastad dyn. So ni ddim yn dweud bod yn dyn yn anodd heddiw yn y gymdeithas ni'n byw mewn. Fi gallu cerdded adre pan mae fe'n dywyll yn y nos ar ben fy hunan a fi'n teimlo'n completely saff. Ond fi'n credu bod yna falle set o ddisgwyliadau mae gan cymdeithas ar ddynion ac weithiau mae dynion yn esgus bod nhw yn chwarae lan i'r disgwyliadau yna pan mewn gwirionedd dyn nhw ddim eisiau neu dyn nhw methu. Sneb yn really deud efo nhw ddo. So fi'n credu, sa'n credu maen nhw jyst yn mynd I sylweddoli I hun o fi'n bod yn bach yn idiot fan hyn, fi angen stopo. Fi byth wedi siarad am aflonyddu gyda ffrindiau fi a siŵr o fod jyst cos bod yn topic anodd I siarad amdano. Mae bechgyn fi'n gweld weithiau'n cystadlu am bod fel the top dog a I jyst yn meddwl bod angen falle rhywun yn y grŵp sydd yn llai in your face I just falle cael gair dyn nhw a just dweud, t'mod, dyw e ddim yn weddus weithiau I falle ymddwyn fel na ym mhob lle. Mae'r problem o aflonyddu yn un sydd yn mor difrifol. Mae fe'n anodd ffindo jyst datrys hawdd iddo fe, ond mae fe definitely'n dechrau fi'n credu jyst gyda boes yn siarad amdano fe, gyda menywod a wedyn hefyd rhwng I gilydd. Chi wedi gweud mae menywod yn siarad amdano fe
yn aml yn rheolaidd am y rhesymau anghywir. Mae gofyn felly i ddynion siarad amdano fe am y rheswm iawn, sef i atal unrhyw beth rhag ddigwydd.